Tigulluarparput oqallisigineqarnissaa. Ikiaroornartumik anngiortumik nunatsinnut eqqussuisut amerligaluttuinnartut paasineqartareersorlu. Ikiaroornartoq ammaanneqassanersoq ilaatigut oqallisigeqqullugu Atassutip oqallissaarinera partiit tigulluarpaat. Pingaartittorujussuuarput inuiaqatigiit paasissagaat ajornartorsiut taama angitigisoq aaqqinneqassappat, allaqqunneqarsinnaanngitsoq oqaluuserinissaa. Inuugujoq, imeruersaatit nunanit allaneersut puuisa utertinneqartalernissaa pillugu avatangiisinut naalakkersuisup isumalluarnera matumani Qanoruumi aamma takusaqarfigissavarput. Sisamanngornermi januaarip 26-ani Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli sammisaqarfigeqqaassavarput nunatsinni ikiaroornartup ajornartorsiutaanera pillugu Atassutip siulittaasuata Aqqalu Jeremiassenip oqallissaaruteqarnera partiini tamanit ilalerneqarpoq. Ikiaroornartup nunatsinni akuerisaanissaanut apeqqummi partiit tamarmiusut inuiaqatigiinni oqallisiginissaa pingaartutut aamma nalilerpaat. Ikiaroornartup nunatsinni ajornartorsiutaanera Atassutip siulittaasuata Aqqalu Jeremiassenip oqallissaarinera partiini tamanit tigulluarneqarpoq. Tigulluarparput oqallisigineqarnissaa aammalu ilisimasanik annertunerusunik peqalernissarput aammalu ammasumik tuaviorata peqqissaartumik ilisimasat aallaavigalugu oqallinnissarput taanna angorusupparput. Nunatsinni ikiaroornartumik arsaarinnissutissaqartarneq ukiuni kingullerni annertusiartornera malitsigalugu inuit ikiaroornartumik nunatsinnut eqqusseriaraluartut tigusarineqartartut amerliartorput. Ikiaroornartulli ammaanneqarnissaa allatigulluunniit akiorniarneqarnissaanut iliuutsit tikitsinnagit ammasumik oqaluusereqqaartariaqarigut Demokraatit isumaqarput. Pingaartittorujussuuarput inuiaqatigiit paasissagaat ajornartorsiut taama angitigisoq aaqqinneqassappat, allaqqunneqarsinnaanngitsoq oqaluuserinissaa. Taamaattumik inernileereernata ammaassinerunissamut immaqaluunniit suut aqqutit atorlugit akiorsinnaaneripput tikissinnaanngilarput oqaluuserinngikkutsigu. Inuit pingasut siorna ikiaroornartumik iioraasimanerup kingunerisaanik inuunerannik naleqarpoq. Tamanna ilaatigut pillugu inuiaqatigiinni oqallinnissarput pingaaruteqartoq Inuit Ataqatigiinniit isumaqarput. Imminut eqqarsarnaraluarpoq amiilaarnartuusoq, misilissallugu taamaammat tunuarsimaarfigineqassasoq, kisianni uani eqqartorneqartaramik aningaasarpassuit taakkulu aamma peqqutaalluinnarlutik, misiliisarneq taanna ingerlalluni. Taamaammat qujanartorujussuuvoq ajornartorsiut taama annertutigisut inuiaqatigiinni oqaloqatigiissutiginissaa. Nunatsinni ikiaroornartup ajornartorsiutaanera annertoorujussuusoq Naleqqamiit Jens Napaattooq isumaqarpoq. Nalunaarsuinera assigiinngitsut qiviaraanni hashit kuusartarpassuit tupaallannartorujussuarmik amiilaarnartorujussuarmik amerlasoorujussuupput. Aamma ilaqutariippassuit ilaat tamarmiunngikkaluartut atuisartut ilaasa ajornartorsiuteqarlutik, aningaasatigut kingunipiloqartumik, atornerluineq ingerlappaat hashit kuusartarnerup saniatigut. Taamaammat oqallisiginissaat piffissanngortoq Naleraq isumaqarpoq. Apeqqutit soorlu nunatsinni ikiaroornartup akuerisaalernissaa eqqartorneqartinnagu assigiinngitsut inuiaqatigiinni eqqartorneqaqqaartariaqartut Siumumit isummerput. Ikiaroornartut massakkut ajornartorsiutaasinnaasut ajornartorsiutillu malitsigisartagai soorunami eqqartussavagut, kisianni ukiuni kingullerni ikiaroornartut assigiinngitsorpassuit eqqussuunneqartaleriartornerat nunarsuarmioqatigiinnitsinni taamatut ineriartornerat ilutigisaanik. Taanna ilanngullugu eqqartortariaqarnera isumaqarpunga Siumuminngaanniit pingaarutilerujussuusoq. Ikiaroornartoq 97,4 kiilunik oqimaassusilik siornaak 2021-mi arsaarinnissutigineqarpoq. Taanna ukiuni kingullerni tallimani agguaqatigiissillugu arsaarinnissutigineqartartunit annertunerungaatsiarpoq. Ukiumi kingulliit tallimat agguaqatigiissillugu 64 kilo arsaarinnissutigineqartarsimagaluartoq politiit 2021-mi ukiumut nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq. Maanna sammisamut allamut. Imeruersaatit nunanit allanit eqqussukkat puuisa ukiut tullianiit utertinneqartalernissaat Avatangiisiut Naalakkersuisup Kalistat Lundip isumalluarfigaa. Nuuk Imerup tamakkuninnga kisermaassiunnaaruni matoqatarsinnaanera suliffeqarfimmit aarleqqutigineqartoq naalakkersuisoq allatut isumaqarpoq. Nuuk Imermi imeruersaatit nioqqutissiarineqartut puui kisimik pisiniarfinni massakkut utertinneqarsinnaapput. Tamanna allanngortillugu imeruersaatit nunanit allaneersut puukui aamma ukiup tullianiit utertinneqarsinnaalernissaat naalakkersuisut anguniarpaat. Tassa maannakkut alloriaqqilerpugut. Maannakkut tassa tamakku imeruersaatit puui utertinneqarsinnaasut amerlanerulersissaanngortussaapput aammalu Nuuk Imeq taamatut oqarsinnaavimmi kisermaasilluni taamatut nakkutiginnittuunera tassunga killeqartissanngortussaavoq 2024 aallartinneraninngaanniit. Puiaasat puukuinik utertitsisarnerup 2024-miit allanngortinneqarnerata saniatigut Nuuk Imerup kisermaasinera atorunnaarsinneqarpat maqiteriviillu allat unammillernerulerpata Nuuk Imeq akiliisinnaajunnaarluni matoriataarsinnaasoq suliffeqarfiup aarleqqutigaa. Kalistat Lund allaanerusumik isumaqarpoq. Soorunami Nuuk Imeq eqqorniarneqarani kisianni periarfissanik aammalu utertitsinnaanerup annertuneruneranik aallaavilimmik suliaqartut. Immiaaqqat sodavandillu puukui Nuuk Imermeersut kisimik pinnatik aamma makkua utertinneqarsinnaalernissaat ajornanngitsumik piviusunngortinneqarsinnaasoq eqqagassalerinermi piginneqatigiiffiup Isaani A/S-ip pisortaa Frank Rasmussen Qanoruumut marlunngormat oqarpoq. Nalunnginnatsigit Inatsisartuni. Tamanna naalakkersuisunut ilaasortap isumaqatigaa. Immiarfiit nunatsinniit sinneri namminneq aalajangersinnaalissavaat aamma poortuutit sorliit atissanerlugit. Tassa imaappoq kiffaanngissuseqarnerulissapput aammalu aamma innuttaasut eqqarsaatigalugit toqqaasinnaanerit aamma arlaqilersinnaassapput. Imeruersaatit makkua nunanit allaneersut puukuisa utertinneqarnissaasa nalingat nunatsinni pisisartut ilanngullugu akilereertaraat utertinneqarsinnaanngimmatalu puukut 6 millionit koruunit nalingi eqqaavimmut iliinnarneqartartut Kalistat Lund oqarpoq. Taakkualu pisisartut kaasarfiinut utertinniarneqartut taanna oqarpoq. Taakkua tassa maannakkut pisisartut utertitsinermikkut piffissami aggersumi utertissinnaanngussavaat. Immiaaqqat sodavandillu Nuuk Imermeersut puukuisa utertinneqartarnerat nunatsinni iluatsissimaqimmat puukut allat aamma utertinneqartalernissaat naalakkersuisunut ilaasortap iluatsilluassasoq qulaqutiginnginnerarpaa. Tassa Nuuk Imeq torrallaarujussuarnikuuvoq, ajunngitsorujussuarmik angusaqarnikuuvoq tassa tamakkingajavillugu utertittarnikuuvoq. Aamma neriuppugut taamatut aaqqissuusseqqinnermi imeruersaatit allat eqqarsaatigalugit taamatut pissuseqassasugut. Puiaasat pillugit nalunaarutip allanngortinneqarnissaa utertitsisarnermullu nutaamik aaqqissuussamik atulersitsisoqarnissaa Demokraatit 2022-mi aggustimi aalajangiiffigissatut siunnersuutigaat. Aalajangiinerlu Inatsisartuni 2022-mi novembarimi akuerineqarpoq. Nunani allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Angut allakkanik arpinilinnik qaartartulinnik Spaniap ministeriuneranut Amerikap kiisalu Ukrainep aallartitaqarfianut Spaniamiittunut nassiussisimasutut pasineqarluni pingasunngornermi tigusarineqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik AP nittartakkamini taama allaaserisaqarpoq. Spaniap illoqarfiata Miranda de Ebro avannarpasissortaani politiinit tigusarineqartoq Spaniamiusut innuttaassuseqarpoq. Angerlarsimaffialu uppernarsaatissanik politiinit suli ujaasiffigineqartoq Spaniap naalagaaffimmi pissutsinut ministereqarfianit oqaatigineqarpoq. Inissiat uku maanna isaterneqaleruttorput, taakkumi Ukrainep illoqarfiisa ilaanni Kharkivimi inissiaqarfissuartut isigineqartut, russit saassussinnginnerini 300.000-it missaanniittunik najugaqarfigineqaraluartut illoqarfiup pisortaata oqaatigaa. Taama nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Rusland Ukrainemut februaarip ulluisa 24-anni ukioq kingulleq saassussimmat minutsit siulliit Kharkivip ilaaniittoq Saltivkap avannarpasissortaa qaartartunik eqqaassiffigineqarpoq. Saassussinerallu ukioq ataaseq qaangiussimalertoq inissiat aserorterneqarsimasut maanna iserterneqarput. Misissorneqareerpata sananeqaqqinniassammata. Потрібно зробити так, щоб аварійна конструкція не зачепила. Isatinitsinni isatigassarinngisagut eqqorneqannginnissaat qulakkiissavara, taamaammat inissiani sanileriinni sanaqqinneqarsinnaasunik ilaqartunik takugutta taakku ataannarnissaat qulakkiissavagut inissiat napaannarniassammata. Залишитися, щоб будівля повністю не зруйнувалася. Так само Orpiup kangoruua qaqutigoortoq maani Tuluit Nunaata Avannaata Kitaani uumasuusivissuarmi anaanami puuaniit siullerpaamik nuivoq. Kangoruaqqap Joeyp anaanaata Kitaavap puuaniit nuinera Chester Zoo-mi filmiliarineqarpoq. Uumasuusivissuarmiillu oqaatigaat orpiup kangorui nungutitaanissamut ulorianartorsiortut. Uumasuusivissuup oqaluttuarisaanerani ukiuni 91-ini siullerpaamik pinngortoqartoq. Taamaammat uumasuusivissuarmi sulisut uumasut taakku amerliartoqqilernissaat pillugu nalliuttorsiutissaasutut nalilerpaat. Qeqqata Kommuniani meeqqeriviit katillugit 660-inik meeraateqartut sulisunik 44-nik amigaateqarput. Sulisorpassuarnik amigaateqarnermi ajornartorsiutaasut pillugit kommunit meeqqerivimmi atuisut ippassaq unnukkut saqqummiiffigalugillu oqaloqatigiipput. Meeqqerivinni ornittakkanilu sulisussaaleqineq sulisunut atuisunullu ajornartorsiortitilersarmat unnuk ataaseq atuisut atorfillillu naapeqatigiipput. Una siunertarivaa meeqqerivimmi ornittakkanilu sulisussaaleqinerujussuaq, maannakkut misigaarput, ukiorpaaluit aamma misigilereerparput. Meeqqap isaatitai amerlasoorpassuupput. Sulisussanik amigaateqarnera pissutigalugu angajoqqaat suleqatigiilluarnissaat oqallinnissami anguniarneqarpoq. Tassani suliniutini ilaavoq angajoqqaat ornittakkanullu atuisut suleqatigiilluarnissaannik. Naapeqatigiinneq aallartimmat kommunimi meeqqerivinni ornittakkanilu atorfillit qanoq inissisimanertik pillugu saqqummipput, meeqqallu killiffii pillugit suleriaaserisartakkatik pillugit qaammarsaallutik. Sulisussanik amigaateqarneq ilaatigut peqqutaalluni meeqqerivinni atuisut inuit attaveqatigiittarfiisigut naammagittaalliortarnera takussaammat torersumik paaseqatigiinnerunissaat anguniarlugu susassaqartunut naammagittaalliortarnissaat aamma erseqqissaatigineqarpoq. Amerlasoorpassuit aamma naammagittaalliorsinnaasaramik nittartakkakkut. Taava taanna pinaveersaarneruniarlugu angajoqqaat qanimut naapinneruniarlugit toqqissisimanarnerusumillu oqaloqatigiinninneq, qanoq kimut naammagittaalliorsinnaappat, kimut saaffiginnissinnaappat aamma taakkua saqqummiunniarpagut. Angajoqqaat ilaat oqallinnermi peqataasut paasisaqarluartutut misigipput. Pissarsiaqarfigivara meeqqerivinni atuisuulluni meeqqat ineriartorneri sulisuninngaanniit aallulluarneqartut taavalu killiffii pillugit meeqqat atuisut aggersarneqartartut. Tassuuna paasisaqarnartorujussuuvoq atuisuulluni. Meeqqap meeqqerivimmiit atuarfimmut ikaarsaarnissaa meeqqerivimmi sulisut ilinniartitsisullu suleqatigiillutik isumagisaraluarpaat. Sulisussaaleqinerulli kingunerisaanik angajoqqaat meeqqat atuarfimmut pulaartitalernissaat akisussaaffigilissavaat. Ukua soorlu eqqartorneqartut ilaat atuartuuteqangajalernermi meeqqat atuarfianni. Ukua meeqqat ikaarsaarneranni atualernissaannut taanna pissarsiaqaatigisorujussuuara. Meeqqeriveqarfiit ingerlanneqarnerani aammalu soorunami uku unamminartuutaat ulluinnarni sulisussaaleqinerit qanorlu ingerlariaaseqarsinnaanerinik assigisaanillu oqaloqatigiissutigigatsigit angajoqqaajusugut. Naapeqatigiinnerlu eqqarsaatersuuteqarnarpoq. Taamaammat eqqarsaasersornalaarpoq tassami. Angajoqqaatut uanga ingerlaqqillunga pikkunaartakkukku qanoruna uanga iliuuseqarsinnaasunga angajoqqaajusut meeraqartut, meeqqerivinni meeraqartuuteqarlunga ila. Aaqqissuussamut takkuttut amerligisassaanngillat. Neriuutigigaluaratsigu angajoqqaat amerlanerussasut, kisianni tassa takkuttut naammaginarput. Kaammattuerusunnartorujussuuvoq amerlanerit atuisut angajoqqaat amerlanerusinnaasut suli. Unnummut amerlagisassaanngillat peqataasut. Neriuutigivarput tassa angajoqqaat paasinninnerullutillu toqqissisimanerunissaannik imaattoq anisimassasut. Meeqqerivinni atuisut atorfillillu naapeqatigiittarnissaasa ukiumut amerlanerunissaat Qeqqata Kommunianit anguniarneqarpoq. Tassani meeqqeriveqarfiit ornittakkallu pillugit qaammarsaanerunissaq siunertarineqarluni. Illeq tassuugu toqqaannartumik aallakaatineqarpat itsarsuaaniilli inuiaat assigiinngitsut ileqqutoqarisimasaat assigiinngilluinnaqqissaartut marluk sammineqassapput. Siullertut sammineqassaaq Naleraqartarneq. Naleqqallu pillugit atuakkamik inaarsaasoq pulaartigineqassalluni. Aappaatullu Nipilersorneq sammineqassaaq. Nipilersullammassuarmillugooq Illeq pulaartoqarumaarpoq. Silassarli Saasi Brandtimik saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.